Уӕ хорз, информацион рауагъды фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. Республикӕйы генералон прокурор фехъусын кодта президентӕн резонансон уголовон хъуыддӕгты цыды тыххӕй. Хуыйӕн фабрикӕйы кондадон хъомысад рауӕрӕх кӕныныл ӕрныхас кодтой бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ акционерон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Национ журналистикӕйы минӕвӕрттӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Бӕстӕйы дзыллон информацийы мыхуыры фӕрӕзты раззагондӕртӕй сӕ иу газет «Южная Осетия» 30 азы цытӕн хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Ивгъуыд къуыри республикӕйы генералон прокурор фехъусын кодта президентӕн резонансон уголовон хъуыддӕгты цыды тыххӕй. Цӕстдарӕн уагдонадӕн ныры онг цы бантыст бакӕнын ӕмӕ йӕ дарддӕр архайдыл уӕлдай хъусдарды бын фыццаджыдӕр цы хъуыддӕгтӕ уыдзӕн, уый фӕдыл Собаты Григорий сарӕзта лӕмбынӕг доклад. Уымӕй уӕлдай ма генпрокурор президентӕн фехъусын кодта, 2010 азӕй фӕстӕмӕ цы уголовон хъуыддаг конд ӕрцыд Гуырдзыстоны хӕстон фыдракӕндты фӕдыл Хуссар Иры ныхмӕ, уыцы хъуыддаджы цыд дӕр. Цы хатдзӕгтӕ рахастӕуыд генпрокуроры доклады фӕстиуӕгӕн, Биазырты Стеллайы репортажы. Собаты Григорий президентӕн фехъусын кодта Мамиты Ричарды амарды фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагурӕн куыст куыд цӕуы, уымӕ. Ацы фыдракӕнд арӕзт ӕрцыд ацы аз 25 февралы горӕт Цхинвалы. По данному уголовному делу практически завершены все следственные мероприятия. Планируется к проведению еще одна экспертиза, по результатам которой, уже исходя из результатов которой, уголовное дело будет направлено в суд. Задержка с экспертизами у нас происходит ввиду отсутствия надлежащих специалистов на территории Южной Осетии. Мы проводим работу с коллегами, в том числе в Российской Федерации, для установления всех обстоятельств по уголовному делу. Генералон прокурор банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон университеты студент Тыджыты Вячеславы марды фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдагурӕн куыст кӕныны рӕстӕджы ведомствӕйӕн бантыст фыдракӕнды фӕдтыл бафтын. Ацы фыдракӕнд та арӕзт ӕрцыд ацы аз майы мӕйы. Помощи, оказываемой информационным, совместным информационно-координационным центром. Нами проведено там порядка 4 экспертиз. Повторюсь еще раз, ход расследования он значительно продвинулся. Однако детали, к сожалению, я разгласить не могу, поскольку это касается непосредственно личности самого потерпевшего и может быть разглашено исключительно с согласия матери потерпевшего, которая отслеживает ход следствия, принимает активное участие, дает показания касаемо расследуемого события. Генералон прокурор ма радзырдта Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды факты фӕдыл уголовон хъуыддагыл. Уголовон хъуыддаджы архайджытӕ сты Михаил Саакашвили ӕмӕ ма 2008 азы августы хӕсты цы бӕрнон адӕймӕгтӕ хайад истой, уыдон. Они сейчас у нас объявлены в розыск, ведутся необходимые мероприятия. Дело не может быть приостановлено, поскольку оно живое дело, уже насчитывает более 300 томов. Признаются новые потерпевшие, устанавливаются новые обстоятельства, оценивается ущерб, понесенный гражданами. То есть это живое дело, с 2008 года оно практически не останавливалось, расследование по нему ведется безостановочно. Собаты Григорий ма радзырдта Уалыты Сосланы амарыны факты фӕдыл уголовон хъуыддаджы тыххӕй фӕдагуырд куыд цӕуы, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт фӕдагурӕн мадзӕлтты дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ сты, цӕттӕ кӕнынц азымджынты кӕронбӕттӕн гӕххӕттытӕ. Уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытимӕ баст ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ сыххӕст кӕныны фӕстӕ нӕ зӕрды ис хъуыддаг тӕрхондонмӕ адӕттын, фехъусын кодта генералон прокурор. Къуырийы дӕргъы ма президент байхъуыста ахуырады министрмӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы докладтӕм дӕр. Ахуырады министрадӕн бахӕсчындӕуыд ахуырадон уагдӕтты кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ уӕлдай хъусдард аздахын. Алцӕмӕн дӕр ахсджиаг фарстытыл, сӕрмагондӕй скъолаты цӕттӕдзинадыл ног ахуыры сезонмӕ цавӕр куыст конд цӕуы, уый фӕдыл ӕрцыд бӕстон ныхас. Сахары администрацийы сӕргълӕууӕг та ӕрдзырдта горӕты сӕйраг объекты хӕрзарӕзтадон процесс цы стадийыл ис, уый фӕдыл. Ахуырадон уагдӕтты цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азы райдианмӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы скъолаты ӕмӕ сабидӕтты, фехъусын кодта ахуырады министр Лолаты Аслан. Определенные трудности имеются, но так или иначе все образовательные учреждения к началу нового учебного года будут открыты. Работа с отделом образования, с управлением образования города ведется. Всячески оказываем поддержку, в том числе и в работе с Министерством финансов, чтобы финансовые средства в срок были спущены и все необходимые виды работ были завершены к новому учебному году. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта, ахуырадон уагдӕтты кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ уагъд куыд цӕуынц, уымӕ. Лолаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, аттестаци фӕцис. Йӕ хатдзӕгтӕ президентӕн бавдисдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Лолаты Аслан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ног ахуыры азы райдианӕй ӕркӕсдзысты ахуыргӕнджыты аттестацийы уавӕртӕм. Аттестация педагогических работников, в том числе и руководителей образовательных учреждений, как таковая завершена. Сейчас Центром оценки качества образования готовятся документы, в том числе и распорядительные. В течение недели в министерстве соберется аттестационная коллегия по рассмотрению по факту результатов аттестации. Значит, фактически она уже завершена, мы анализируем ее. Как только документы к нам поступят в виде справки, мы полную информацию предоставим на ваше имя. Но вместе с тем понимание того, что с начала нового учебного года аттестация, подходы к аттестации должны быть пересмотрены. Они у нас есть, тоже в письменном виде мы вам изложим. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ аттестацион мадзӕлттӕ ӕнтысджынӕй уадзынӕн механизмтӕ саразын. Поступало много вопросов в ходе проведения аттестации, поэтому надо вместе с учителями, с директорами, с завучами вместе собраться и выработать механизмы, которые бы привели к тому, чтобы вот такого негатива со стороны преподавательского сообщества не было, не поступало. Что у нас с учебником по истории? Ведется работа между Министерством образования и научно-исследовательским институтом. Макет учебника, по информации директора научно-исследовательского института Гагоева Роберта Хазбича, передан Зарову в Северную Осетию для корректировки, для, скажем так, перевода с научного языка на педагогический, чтобы учащимся, скажем так, язык изложения самого материала был более ближе. Еще раз хочу озвучить сроки. В декабре месяце, по заверению научно-исследовательского института, макет учебника будет передан Министерству образования для его верстки, для того, чтобы мы ознакомили его с педагогическим сообществом в том числе. И если, скажем так, я уверен, что мы уложимся в временные рамки. По содержанию необходимо переговорить и с комитетом, с парламентским комитетом, с профильным, чтобы потом в дальнейшем у нас не получилось так, что мы книгу уже, значит, издали, а к содержанию книги потом появились вопросы. Предварительно надо проработать этот вопрос. Ахуырады министрады куыст цӕуы законадмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Ивындзинӕдтӕ бандавдзысты нысанмӕздӕхт ахуырадыл ӕмӕ сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕм кӕсыны ӕмӕ зилыны нормӕтыл. В том числе мы должны узаконить норму по уходу и присмотру учащихся в дошкольных образовательных учреждениях. Речь идет о родительской плате. То есть мы ее фактически узаконим, чтобы у образовательных учреждений была возможность законно, скажем так, собирать родительские взносы. Добровольно. Добровольно, да, согласно законодательству. То есть сейчас это у нас есть определенные проблемы в этом. Данная работа, она То есть, получается, родители сами предлагают, но законодательной базы соответствующей нет. И все проверяющие органы нам ставят в укор, что никаких законодательных норм по совершению этих процедур у нас нет. И в этой связи мы тоже конечно, должны действовать в рамках законодательства. Понимание есть, необходимость того, что родительские взносы должны быть узаконены, она тоже есть. Наши образовательные учреждения испытывают проблемы, Алан Эдуардович, потому что зачастую финансовых средств на содержание зданий и функционирование, хочу отметить, дошкольных учреждений. Эти родительские взносы были всегда. Да. Но по факту, да. Они были, получается, незаконны. Абсолютно верно. И думаю, к сентябрю месяцу мы эту работу закончим. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕныны тыххӕй цы куыст цӕуы, уый фӕдыл хыгъд радта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео ӕмӕ Ногдзауты парчы хӕрзарӕзтады фӕдыл бавдыста проект. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис парк дыууӕ дихы акӕнын, сывӕллӕттӕн хъазӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн улӕфӕн хӕйттыл. Пионерский парк, вот, рассматривается два варианта. Распределить зоны, это шумная зона, так называемая игровая, то есть расширить игровую детскую площадку. Мӕнӕ херен придуман аттракцион автоджизахан мало. Мы эти аттракционы намерены перенести в большой парк. Выходок захтат шамесен ундер зона сеткена бахшенкена. Ма пионерский парк то мӕнӕ изӕры бошите мӕнӕ оше эд базаджини игровой площадка и все аттракцион таджи шамей мало. Горӕты администраци ма кусы Хуыбылты Валерийы номыл централон парчы хӕрзарӕзтадыл дӕр. В настоящее время идет совместная работа с сотрудниками УКС, тесная работа. Рассматриваются несколько вариантов обустройства центрального парка имени Валерия Хубулова, а также парка Пионерского парка. Нам предложили безвозмездно передать несколько саженцев павлоний, они в горшках, можно высаживать сегодня же. Просто вот также прорабатывается несколько вариантов, какие виды растений мы там должны и где, самое главное, и где. Но те замечания, которые вы, на которые вы указали, те поручения, которые вы дали, они прорабатываются, они будут исполнены. Хуыгаты Ромео ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр куыст цӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл ӕмӕ ма сын сӕ рӕзты кӕртытӕ хӕрзарӕзт кӕныны фӕдыл дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты уынгты дзыхъхъытӕ араст кӕныны куыстмӕ дӕр. Ямочный ремонт будет проведен, также будут облагоустроены несколько придомовых территорий. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд цӕрӕнуатон къамисы куысты фӕдыл, уӕлдайдӕр та документтӕ бадӕттыны ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ байуарыны онг дӕр куысты процессы фӕдыл. Хуыйӕн фабрикӕ БТК цыппар кондадон хъомысад рауӕрӕх кӕныныл ӕрныхас кодтой ивгъуыд къуыри бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад БТК Групп официалон минӕвӕрттӕ. Уый хыгъд дыууӕ фарсы дӕр баныхас кодтой республикӕйы районты фабрикӕйы филиалтӕ бакӕныныл. Цы фарстытӕ хъӕуы ӕрбиноныг кӕнын ацы хабары фӕдыл, уыдон ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзысты, цӕмӕй цехтӕ афойнадыл скусой ӕппӕт хъомысӕй. Оттаты Аленайы репортаж. Президент Гаглойты Алан хуыйӕн фабрикӕ БТК Групп-ы минӕвӕрттимӕ ӕрдзырдта куыстуаты рауагъдадон тыхтӕ фӕфылдӕр кӕныны фарстыты фӕдыл. Фембӕлды рӕстӕджы ма лӕмбынӕгӕй дзырд цыд уӕлӕмхас куыстуӕттӕ бакӕныныл, куысты бынӕтты ӕмӕ куыстмызды фарстыты фӕдыл. Хуыйӕн фабрикӕ БТК Групп-ы цӕстдарӕн советы сӕрдары уынаффӕгӕнӕг Дзансолты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы районты бабӕрӕг кодтой цалдӕр объекты. Сӕ зӕрды ис филиалтӕ сӕ бакӕнын, фӕлӕ иууылдӕр сты капиталонӕй сцалцӕг кӕнинаг. Мы посмотрели 5 площадок. Значит, и если так по ходу, то зал мы смотрели, показали нам помещение, но, к сожалению, она уже в таком состоянии, что смысла даже капитального здания лесничества, да, и его капитально ремонтировать смысла нет. Если в соответствии с вашими договоренностями собственник примет решение такое, то мы будем предлагать так. Это здание снести и на его месте, если будет добро, то быстро возводимое модульное здание поставить где-то на 100-150 рабочих мест. Специалисттӕ бабӕрӕг кодтой Кировы хъӕуы объекттӕ дӕр, куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис бӕстыхӕйтты цехтӕ бакӕнын ӕмӕ сӕ хӕринаггӕнӕн ӕмӕ санузелтӕ дӕр саразын. Смотрели здание школы. Ну, специалисты говорят, что да, здание неплохое, но капитально надо его реконструкцию произвести, и тогда есть реальная возможность, да, под производство переделать. Там перегородки эти все убрать, сделать общие площадки, отдельно складские помещения, помещения для приема пищи. По требованию БТК групп, значит, на всех предприятиях очень строго ставится вопрос об организации надлежащих условий для сотрудников, чтобы пункт приема пищи был, чтобы все эти санитарные нормы были сохранены, чтобы климат был соответствующий в помещениях. Бабӕрӕг ма кодтой Знауыры район дӕр ӕмӕ цӕттӕ сты куыстуаты филиал бакӕныны фӕдыл варианттӕ раразмӕ кӕнынмӕ. Знауре. Ну, помещение капитальное, только первый этаж там под какие-то структуры уже попеределали, ну, в таком полу отремонтированном состоянии, но все это придется, наверное, ломать, если будет принято решение. Цхинвалы районы фӕдыл дзургӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, хуыздӕр у ацы районӕй кусджыты горӕтмӕ ласын. Нам лучше возить людей оттуда сюда, на центральный. Я вот хотел это первым сказать, что задача и Булловым поставлена, и Артур Соломонович готов к этому, что в первую очередь максимально загрузить здесь производство, и у нас проблемы нету оттуда привозить людей. Если сейчас один автобус возит швей, то можно поставить и второй автобус тоже будет привозить. Лишь бы были люди. Хуссар Ирыстоны хуыйӕн фабрикӕйы куыстмызд астӕуккаг нымадӕй у 60 000 бӕрц ӕмӕ фӕстаг мӕйы ацы куыстмызд у иууыл ныллӕгдӕр, банысан кодта Дзансолты Артур. Компании приняты дополнительные меры стимулирования работы, дополнительные мотивации для этой, которая позволяет человеку получать и в 2 раза больше, чем мы обозначаем сейчас. И получает достаточно высокие зарплаты. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, БТК цыппары къухдариуӕгад кусджытӕн аразы хӕрзвадӕттӕ. Мы, конечно, благодарны. И хочу попросить вас передать самые теплые пожелания Таймуразу Казбеговичу. Когда мы встречались, он обозначил, что практически сможем создать столько рабочих мест, сколько вы найдете рабочих рук. В принципе, да. Вопросы, конечно, возникают, в том числе и проблемы. Но мы для этого и работаем, чтобы вместе вот эти проблемы решать. То, что настрой поддержать республику, народ южной части Осетии, это мы видим. Я думаю, что юго-осетинская сторона сделает все возможное, все от нас зависящее, чтобы те договоренности, которые сегодня у нас есть, мы претворили в жизнь. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз БТК цыппарӕн у юбилейон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 2 000 азы хӕсты фӕстӕ хуыйӕн фабрикӕ бакӕнын адӕмӕн уыд стыр ӕххуыс. В честь такого юбилейного праздника было бы, конечно, очень хорошо принять такие решения. Мы помним, когда в 2013 году, это по большому первый такой проект, когда после 2008 года наш такой выдающийся земляк принял решение поддержать республику, создать рабочие места. Мы знаем, что и для бюджета республики это очень важно, создание таких производств, создание рабочих мест. Поэтому мы выражаем огромную благодарность. Хуыйӕн фабрикӕйы филиалтӕ бакӕныны ӕппӕт фарстытыл дӕр куыст цӕуы активонӕй, цӕмӕй куыстуӕттӕ скусой ӕввахс рӕстӕджы. Национ дзыллон информацийы фӕрӕзты бон нӕ коллегӕты иу хай хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕй. Уӕлдай ӕхсызгон та нын у банысан кӕнын нӕ комкоммӕ коллегӕ Томана телекомпанийы курдиатджын коллективы ирддӕр минӕвӕртты сгуыхтдзинӕдтӕ. Цӕмӕн ӕмбӕлон аргъ скодтой иуыл уӕлдӕр ӕмвӕзадыл. Профессионалон бӕрзӕндтӕм тырнындзинадмӕ ӕрвылбонон бирӕбӕрцӕй удуӕлдай архайд уадзынмӕ фидӕн ӕрхӕссой се ппӕтӕн дӕр ноджы уӕлдӕр бӕрзӕндтӕ басӕттыны амонд. Мах та бакӕсӕм нӕ коллегӕтӕй сӕ иу, нӕрӕмон курдиаты хицау Джиоты Оксанайы репортажмӕ. 2 июля нӕ республикӕйы нысан кодтой националон дзыллон информацион фӕрӕзты бонӕй. Уый цытӕн Хуссар Ирыстоны президенты номӕй кады грамотатӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты журналистты къорд. Уыдон сты паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы», информацион агентадтӕ «Рейс» ӕмӕ «Спутник-ы», газеттӕ «Хурзӕрин» ӕмӕ «Южная Осетия-йы» минӕвӕрттӕ. Хочется сказать от имени президента вам всем огромное спасибо за ваш труд. Мы знаем, что это на самом деле очень большой и сложный труд, много нервов и всего остального. Но сегодня мы хотим, чтобы вы улыбались. Ваши заслуженные награды здесь, и мы их сейчас уже вручим. Да. Ацы бон ахсджиаг бон у нӕ историйы ӕмӕ у Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады символтӕй сӕ иу. Куыд уӕззау нӕуӕзӕм азты, афтӕ ныр дӕр журналистты хъӕуы информацион блокадӕ тонын ӕмӕ фейкты ныхмӕ лӕууын. Нӕ журналисттӕн сӕ бон у ацы хъуыддаджы ныхмӕ лӕууын, банысан кодта Тыбылты Алан. Мы обязательно тоже будем награждать тех журналистов, которые ярко себя проявляют. Мам стыр бузныг иууылдӕр, спасибо за вашу сложную, но очень нужную работу. Стыр бузныг иууылдӕр. Республикӕйы цауты фӕдыл объективонӕй хъусын кӕныны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон телеуынынады кусджытӕ Бязырты Стелла, Куыдзиты Азӕмӕт, Арзу Мамедова. Кады грамотатӕй та хорзӕхджын ӕрцыдысты оператор Гуыззытаты Сӕрмӕт ӕмӕ видеорежиссер Цыхуырбаты Вера. Афтӕма ивгъуыд къуыри бӕстӕйы дзыллон информацийы фӕрӕзты, мыхуыры фӕрӕзты раззагондӕртӕй сӕ иу ӕхсӕнадон-политикон газет «Южная Осетия» йе ртын азы цытӕн хорзӕхджын ӕрцыд кады орденӕй. Уымӕй уӕлдай ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном лӕвӕрд ӕрцыд иууыл ӕнтыстджындӕр журналисттӕн. Уыдон нымӕцы национ телеуынынады сӕйраг редактор Козаты Дзерассӕ дӕр. Газет «Южная Осетия» юбилейы цытӕн цытджын церемонийы хайад райстой нырыккон ӕхсӕнады иууыл хъӕуӕгдӕр професситӕй сӕ иуы минӕвӕрттӕ. Информацион агентадты, телеуынынады, газетты ӕмӕ журналты, радиойы журналисттӕ сӕ коллегӕтӕн арфӕтӕ кодтой юбилейы цытӕн. Фыццаг ӕвдыст ӕрцыд сӕрмагонд репортаж, бацӕттӕ кодта паддзахадон телеуынынад уырыссаг ӕвзагыл цӕуӕг ӕхсӕнадон-политикон газет «Южная Осетия» истори ӕмӕ архайды фӕдыл. Газета популярна и у молодых пишущих журналистов. Молодой костяк журналистов издания составляют весьма креативные личности, уже имеющие свой стиль письма, подачи информации. На ее страницах печатаются многие известные публицисты, писатели, ученые и многие другие. Газеты коллективӕн юбилейы цытӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Южная Осетия у республикӕйы раззагондӕр мыхуырадон рауагъдадтӕй сӕ иу. Ӕмӕ ӕппӕт ацы азты йӕ журналисттӕ профессионалон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс, гъӕдджынӕй ӕмӕ объективонӕй ӕрдзурынц бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл. Самые тяжелые годы в условиях вооруженного конфликта именно благодаря вашему мужеству и самоотверженности удалось противостоять деструктивному давлению со стороны западных информационных агентств и доносить объективную информацию до широких масс. В коллективе газеты работают люди творческие и неравнодушные, понимающие свою ответственность перед обществом, искренне переживающие за Родину, настоящие патриоты. Уымӕй размӕ ма республикӕйы банысан кодтой ноджыдӕр иу бӕрӕгбон – дзыллон национ информацион фӕрӕзты бон. Бӕрӕгбоны цытӕн Гаглойты Алан дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Газет «Южная Осетия» хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд газет «Республикӕйы» кусӕг Коцты Инга. Культурӕйы сгуыхт кусӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд журнал «Фидиуӕг-ы» корректор Гаглойты Мадинӕйӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном лӕвӕрд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн, газет «Южная Осетия» журналист Уалыты Гугулийӕн ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» сӕйраг редактор Козаты Дзерассӕйӕн. Бӕрӕгбоны цытӕн журналисттӕн арфӕ ракодта газет «Южная Осетия» сӕйраг редактор Цхуырбаты Зӕлинӕ. В первую очередь обращаюсь к вам, уважаемые коллеги. Спасибо вам за труд. На самом деле уже президент отметил тот факт, что на этой неделе отмечался День СМИ. Именно к этой дате, к 117-й годовщине выхода в печать первой остинской газеты, мы приурочили наш праздник. Всем нам добрых новостей, всем нам позитивных новостей и всем нам праздничных поводов для общих собраний. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария бӕрзонд аргъ скодта газеты редакцийы кусджыты куыстӕн. В этом зале собрались все наши коллеги, журналисты, редактора, все люди, которые относятся в той или иной степени к масс-медиа, к работе масс-медиа. Я сама пришла в журналистику еще студенткой, сама не осознавая, что меня тянет в эту работу, и росла я буквально в коллективе газеты «Южная Осетия». Я могу с уверенностью сказать, что профессионализм коллег и коллектива, он во многом зависит от той сплоченной атмосферы, которая в этой редакции есть все эти годы. Редакция «Южной Осетии», она живет и работает как одна большая семья. И здесь всегда есть место и молодому потенциалу, такому живому, который придает такой живости и легкости газетным материалам. Плюс, конечно же, как отметил глава нашего государства Алан Эдуардович, костяк газеты всегда составляла интеллигенция Южной Осетии. И я помню вот замечательные душевные разговоры с Михаилом Габаевым, которого, к сожалению, с нами уже нет. Он был одноклассником и другом моего отца. И вы знаете, тон, слог, которым дядя Миша обычно даже в коридоре общался с коллегами, он всегда завораживал. И всегда хотелось его слушать, учиться у него, равняться ему. Ну и, конечно, дорогой мой дядя Роберт Петрович Кулумбегов долгие годы возглавлял газету и тоже является таким, не знаю, ну, как сказать, последний из могикан, и историк, и научный работник, и редактор, и журналист. В общем, такое целое научное комбо в одном лице. И дорогая Залина Ивановна, которая возглавляет газету уже не первый раз, возвращается в семью нашу, чему мы очень тоже рады. За маленькую, может быть, историю относительно газеты «Хурзарин» Южная Осетия все равно на своих страницах успела изложить всю новейшую историю нашего государства, начиная от общественной жизни, заканчивая политикой, международными отношениями. Конечно же, отдельный интерес к газете проявляется у читателей тем, что во все времена у газеты «Южная Осетия» всегда есть собственные корреспонденты за пределами республики. Это тоже, конечно же, расширяет наполнение газеты. Газеты юбилей цытӕн Хуссар Ирыстонмӕ уазджытӕ ӕрцыд ӕфсымӕрон республикӕтӕ Цӕгат Ирыстон Аланийӕ ӕмӕ Абхазӕй. Искренне, коротко и просто. Пусть небольшой коллектив, но дружная команда газеты «Южная Осетия» достойно держит планку официального издания. И это заслуга талантливых, преданных своему призванию наших дорогих коллег. Время и коллективу газеты, и народу Южной Осетии пришлось пережить многое. К сожалению, были трагические страницы в этой истории. Это не забыть, это останется в памяти, это останется в истории. Ну, а впереди у нас и в Абхазии, в братской Южной Осетии, я уверен, только светлое будущее. Цытджын бӕрӕгбон дарддӕр кодта концертӕй. Бязырты Стелла, Гуызытаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Налӕвӕрд уый адыл кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.